yo, yo, yo. Maravilloso, así es mi Señor, mi Padre el Todopoderoso. Enaltecer su nombre para mí es tremendo gozo. Bondadoso, glorioso y misericordioso. Quiero servirle siempre en la tierra y en el cielo. Ruego por las personas del otro lado del velo. Espero poder mirarles en la carne, deslizarme entre dos mundos y nunca fallarles. Darles esperanza, redimirlos de sus males. Y es que la tentación ataca hasta los cardenales, pero Dios está conmigo, así que no existen rivales tales de soportar la venganza de mi Padre. Dame sabiduría, ayúdame a concentrarme. Quiero amar a los demás así como llego a amarme. Quiero darte lo mejor de mí. Quiero humillarme, llorar hasta sangrar y en el piso revolcarme y reconocer que tú eres el único que puede ayudarme. Existen momentos de la vida en que quisiera mejor rajarme, el corazón arrancarme y todavía después golpearlo hasta desangrarme. Y es que ¿cómo podré a ti por completo entregarme si este corazón de piedra es el primero en traicionarme? No sé cómo utilizarlo, nadie supo enseñarme. Trato de controlarme, pero lo único que logro es desilusionarme. Perdóname, Padre, no me desampares. Quizás mi corazón me lo diste para amarte y lo único que logro es desilusionarte, preocupándome por las cosas temporales, aferrándome a los sentimientos terrenales, permitiendo la influencia de los hombres naturales. Papi, como quisiera que tú vinieras y a todo el género humano lo redimieras, que la capacidad de ser uno solo nos dieras, que en el fuego eterno arrojes todas las banderas, que sanen los enfermos, derrumben las fronteras y que Satanás el diablo no ronde por nuestra esfera. El mundo lleva un rumbo imposible de detenerlo, llamado competencia, soledad y ego. Luego perder en este juego deja de importarme y por eso me le pego a mi propio mundo, o el mundo que yo creo, que con letras de letreo. Ahora en este momento abandonando mi cuerpo a los cuatro vientos, mejor vuelo con ellos y con ellos me divierto. Me desprecio este mundo junto con mi talento, por eso me les voy, pero sonriendo y siguiendo a mis antepasados para seguirlos viendo, agradeciendo la presencia de mi familia que por mi alma están pidiendo. No sé qué sucedió, pero era un camino negro con un fondo brilloso, pero sin reflejo. Los colores que no existen en el fondo podrás verlos, te ven maravillosos con un aroma precioso. Decidí seguirlos para llenarme de gozo. Mi alma estaba sola y yo me sentía tan solo, y ahora dicen que morí nomás porque cerré los ojos. Porque de la materia este día me despojo, pero me tiraban a loco cuando llegaba. Ahora es mi presencia que a mi familia juntara. Estaré con cada uno por donde quiera que vaya. Vaya, a veces la suerte falla y usted porque calla, si aún no le ha pasado nada. Todos tenemos misiones y la mía está completada, que sirva de reflexión mi travesía tan complicada. Tengan siempre en mente que yo a nadie criticaba, yo era ese cascabel que las fiestas ambientaba. Agradezco a mis padres, mis hermanos y mis hermanas por el amor que me dieron cuando los abrazaba. Mis abuelos, tíos y primos que conmigo siempre estaban, esos amigos justos que conmigo jugaban en torno a la Jalisco. Y al pasar de los años la gente me recordara, pero Dios me abrió la puerta y me invitó a su casa. Ahora ya no me importa el tiempo, sino cante la alabanza. Haz como mandamiento o en la Biblia y me presento. Viajo entre los vientos y aparezco en el momento. Después de 2000 años llegué a través del tiempo, rompiendo las barreras del conocimiento. Que la esperanza no muera, abracémonos a ella. Y si la fe mueve montañas, hay que mover las estrellas. A paso tranquilo vamos, dejando huella cual centellas en los cielos. Relumbra esa luz tan bella, es mi Señor, es mi Creador, y no lo cambiaría por ella, ni por él, ni por aquella. Al que no esté con nosotros lo meto en una botella, lo echo fuera del barco y se lo lleva la marea. Predico lírica capaz de sanar dolor del corazón, también el espiritual. Superar cualquier ritual para mí es normal. Las palabras de mi boca no se pueden evitar. Allá tú, sí o no, si me quieres escuchar yo me pongo a llorar a fin de no pelear. Total se lo dejo a Dios, él es el que nos va a juzgar.